Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Junor 6 tarík, 2026. Kessú kemor mazé ARSAr manúic ókkolé hodún am pablik ókkolóre honó dóronor baza no de héndilla, am maincóre, maa bóin ókkolóre, mosjid modrasar fuaindóre dóri aní, humki domki ókkol diyóre, górottún baáir goríyóre, Rohingya ókkolór areggúa gurúp, Rohingya Solidarity Organization hoóde, híbar hélafot abas tulabar. Añárar zatir bútore fitna fosad ókkol asé. Yar baade zará náki oinno koumollái ofadari, oinno koumollái has gorér, hone koumoré dec sára baiyé, hon gurúfor duara aziya Rohingya zati dec sári etterfalor zindigi haçar, yían añárar Rohingya zatittú buzá foribó, matát gola foribó. Añárar uore ki hálotin guzori giyé, híin añárar zatittú buzá foribó. Añára Rohingya zatire hoitó saidde ki buli hoilé, hon tonzime koumor fuaindóre kamiyabi goríballái, kamiyabot loi zaiballái buli cesta fikir gorér, yíanoró añárar Rohingya zatittún sinta báfa gorá foribó. Ehónor thaimot Rohingya kemor mazé becá becí sontrasi ókkol lorasora gorér, hórkot ókkol gorér, Rohingya kemor am manúic ókkolóre ki hóirani gorédde, hondilla zulúm gorédde, iín kessú kemottú am Rohingya ókkolé añárar RRB mazé riport di aiccé dé híin onorar muúntu tuli dórir. Ek nomborot óilde Kem 8. Kem 8or mazé sontrasi ókkolór lorasora bari giyói. Endilla gorí manúic ókkol ehónor thaimot dhoror mazé asé buli zana giyé. Raite dine dhoror mazé zindigi guzarer. Dui nombor Kem 4. Kem 4or mazéu kessú sontrasi ókkol, híyar baade hóraf manúic ókkol hórkot gorá, lorasora ókkol gorér. Tin nomborot Sammarkul Kem 21. Héçe sontrasi ókkolór lorasora bari giyói, tará am pablik ókkolór uore zulúm nijjaton gorér buli zana giyé. Sair nomborot Kutufalong Kem 2W. Héçe sontrasi ókkolé, hóraf manúic ókkolé, zará koumollái has gorédde manúic asé, koumollái sinta báfa gorédde manúic asé, héndilla maincóre humki domki ókkol der buli zana giyé. Añára Bangladecór sorkaror hañsé ekkán rikuwes gorídde ki buli hoilé, kemor mazé ók, ze honó zagar mazé ók, sontrasi ókkolór lorasora, fitna fasad goittó sadde iínoré, e hóraf manúic ókkolóre Bangladecór sorkaror ain onuzayi bebosta lonnán zoruri óibo. Yar baade Bangladecór gobormentor hañsé e Rohingyar bútottún kessú dalal ókkolé gobormentor hañsé óiya noóiya misá riport ókkol diyóre honó dóronor hóraf hamor mazé camel nái de, héndilla hodún maincóre, maincór uore elzam tuli dibar ham ókkol goré. Bangladecór gobormentottú héndilla mamela ókkol ailé tahkik gorí baade karwai gorónnan beci bála óibo buli am rifuzi ókkolé mone gorér. Yar baade aró ekkán Bangladecór gobormentor hañsé aros gorídde ki buli hoilé, e am pablik ókkolóre bolazuri gorí niyalaiyóre kessú gura fuain, mosjid madrasar fuaindóre bolazuri gorí niyalaiyóre héndilla abas tulá badde, héndilla abas tuláiyóre misá asá hotá hoó badde buli kemot riport di aiccé dé mutabek zana giyé dé. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.